Je suis celle qui refuse de comprendre. Je suis celle qui ne veut pas comprendre et qui implore. Et si j'implore, ne riez pas. Pas de haussement d'épaules, pas de murmures, et pas de prétexte, les yeux baissés, pour éviter ma voix. Mon émotion n'est pas un chien que je promène, un petit chien que je cajole et promène. Mon émotion est noire et lourde. Elle a le poids de la hache et le tranchant du silex. Et si je prie, c'est sans Dieu. Si je prie, c'est comme quand on dit « je vous en prie ». C'est la vie que je prie. Je vous en prie, la vie. Et je ne sais pas de quoi je la prie, mais je sais que la prière est lourde et noire. Qu'elle n'appelle pas, ne commente pas, n'appure pas les comptes. Elle viendra, ma prière. Un moment seulement, s'il vous plaît. Toi, mon garçon, écoute. Laisse jeux, leçons et chansons, si tu en as le privilège. Écoute, reste ici, debout, dans le précaré d'ombre et de silence qui peut nous tenir lieu de parloir. Tant pis pour toi. Tu es né, tu es de ce monde. Tu sauras. Tu ne peux échapper à ma prière noire. Toi, mon père, approche. Regarde-moi. Ose me regarder en face. Je suis celle qui essaie de ne pas comprendre. De ne pas te comprendre, de ne pas entendre tes raisons. Je hais tes raisons, je fais silence sur tes raisons. Ah, oui. Nous avons marché dans la brume des champs, dans l'aurore chahutée des villes. Ma main, dans ta grande main qui me voulait tienne, et douce et hardie et neuve et affamée, et convaincue de ton désir d'être mon père. Soit. Mais cela ne compte pas, ne pèse plus. Écoute et ose regarder mes yeux. Toi, mon frère, est-il possible que tu me ressembles? Est-il possible, croyable, admissible, que tu portes un peu de mon geste dans tes mains quand tu égorges, et que mon visage, dans ton visage, se penche sur la boue écarlate et le cadavre démembré? À travers toi, je serai donc sœur de la chiennerie, guerrier, tueur, éventreur, tortionnaire, mercenaire, soudard, milicien, égorgeur, reître, combattant, assassin, trompier, bourreau, soldat, violeur, massacreur, chiennerie en tout genre, veulerie. Je n'en finirai pas d'énoncer des galops du cheval sur la poitrine de la terre. Je suis sœur, à travers toi, des chiens qui forniquent sur le ventre blanc des amoureuses filles aux hanches neuves et femmes vieilles du dernier soir. Ici, mon frère, que tu entendes. Et toi, qui passes en traînant la jambe, je ne demande pas la cause de tes pas qui usent le trottoir. Je ne veux ni sourire, ni salut, ni l'heure, ni l'épaule où m'appuyer, ni qu'on me parle. Je sais tout ce qu'on peut dire quand on est un honnête passant qui traîne la jambe dans la rue du jour ordinaire, brutal et mou. Brutal parce que mou comme l'abandon, comme l'édredon mollasse des regrets. Toi aussi, écoute. Je n'ai pas de patience, c'est tout de suite. Quiconque passe qu'il m'écoute, c'est ainsi.
Je parlerai comme ça vient, j'implorerai, mesquine, piteuse, hargneuse. Je ferai la pleureuse, la hideuse. J'y mettrai tout le pathétique, drame et tragédie. Et le sang aux cernes des mots, comme un rimel après les pleurs, dégoulinant, dégoûtant. J'appuierai le trait. Oh, mais au fait, je n'ai pas inventé le drame. Oh mon Dieu, le drame, ni la tragédie. Ah, la tragédie! Et le trait de l'épouvante et du dégoût. Il était péassé dans la chair des hommes. Et je n'y suis pour rien. Ma prière. Voilà comment commence ma prière. J'aime que le matin blanc pèse à la vitre et l'on tue ici. J'aime qu'un enfant courant dans l'herbe haute vienne à cogner sa joue à mes paumes et l'on tue ici. J'aime qu'on bavarde à la porte du boulanger quand il n'y a d'autres soucis que le bleu du ciel étendu sous la théorie des nuages. Et l'on tue ici. J'aime qu'à quelques-uns on s'ennuie paisiblement à observer le vent dormir sur les toits de la ville. Et l'on tue ici. J'aime qu'on bâtisse une fleur pour la fleur, dans le loisir insipide du jardin. Et l'on tue ici. J'aime que la pierre roule dans la rivière et que cela fasse un bruit de clarinette. Et l'on tue ici. J'aime que les heures ne soient que le temps qui passe pour faire les heures. Et l'on tue encore, ici, encore. Et voilà comment continue ma prière. Êtes-vous là encore? Êtes-vous là, mangeur d'ombre? Je crache sur l'homme de guerre. Je crache sur le guerrier de la prochaine guerre qui joue aujourd'hui avec son ours en peluche, les ailes des mouches et la poudre rouge et bleue des papillons. Je crache sur l'esprit de guerre qui pense et prévoit la douleur. Je crache sur celui qui fait d'un corps de femme une chair ouverte, une chair bleue qui était blanche, couverte de guêpes, qui était faite pour le baiser, déchirée, qui était comme une soie pour le soleil. Je crache sur la haine et la nécessité de cracher sur la haine. Homme de guerre, je te regarde. Regarde-moi. Je te dis, regarde-moi. Tu ne sauras pas qui je suis, ni d'où je viens. Je n'en ai plus la mémoire, plus de place pour la mémoire. Mon esprit est tout entier occupé à forger les sentences de ma colère. Soudain, si je veux comprendre, tout de même, je suis celle qui essaie de comprendre par la colère, comme la cascade comprend la roche par la colère. Il me faut ce courage d'effacer en moi l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. Et toi, il te faut également accomplir ce mauvais courage dont tu es la cause. Il nous faut effacer
l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. La chaleur d'une main sur l'épaule au dévers du lit, quand la lumière dessine la fenêtre au petit matin. La chaleur du doigt qui essuie le lait sur les lèvres de l'enfant. La chaleur du front qui cherche la maison bâtie sous l'aisselle. La chaleur d'une table où s'échangent les sourires comme un vin clair. La chaleur de la pensée et du doute frêle. La chaleur des années et la rémission des soleils dans l'hiver. Il nous faut la colère, je dis, la colère brutale, plus rapide que la balle des fusils, plus torturante que l'électricité dans la bouche, plus cruelle et plus définitive que la cruauté des haches au poignet, les haches. Écoute. J'étais fille près des trois oliviers, ou là-bas, plus loin, près du chêne qui ne tremble pas dans la splendeur ocre de l'automne. Ma ville était de sable et de pierres sèches. Ou bien je courais au long des fontaines sous les terrasses de bruyère. Ou bien j'allais chercher la neige dans le seau pour le chauffer au feu jaune de l'âtre. Et je mettais dans la bassine l'eau bouillante, encore blanche, comme si elle se souvenait de la neige. Et grand-mère y baignait ses pieds fragiles. J'ai grandi sous les trois oliviers. L'olivier de Nessim, le paysan. L'olivier de Farida, sa fille. L'olivier noir, le troisième. L'arbre de l'exil. J'ai grandi avec les parfums du basilic et les contes bleus du début des temps. Ailleurs, j'ai grandi pieds nus sur des terres engraissées par les pluies et les feuilles, au creux d'un village bercé par sa colline, la première à confesse et la première à rouler avec les garçons derrière les ronces. Ailleurs, j'ai grandi sous un ciel gelé, contre le vent, contre le temps, mais adossé à des forêts nues. Et j'ai vu mes parents rire une fois l'an, quand le soleil ouvrait des sentiers bruns dans la neige. Je m'appelais Kim, Ingrid, Tania, Juliette ou Amina. Cela n'importe pas plus que la couleur de mes yeux. La couleur des yeux n'est pas la couleur du regard. Écoute, cela est comme un conte. Cela commence toujours comme un conte. Écoute, tu ne devrais pas être impatient de savoir. J'ai grandi. Attends, j'ai grandi. À 16 ans, j'ai dansé avec le vent de sable rouge. Et j'ai traversé en riant les oasis,
sur le cheval de Djamel et le cheval de Mahmoud. J'ai cueilli la rose des ruisseaux, rose comme un premier baiser. J'ai écouté le vieux Nessim raconter le destin de 3 étoiles sous les 3 oliviers. À 17 ans, j'ai nagé nue dans la rivière, sous le pont où l'on dit qu'à la Noël, le diable, avec ses violons, fait valser les âmes. J'ai couru derrière les fils du village, à travers les nuits d'été, et j'ai goûté la vigne des terrasses sur les lèvres brûlantes des fils du village. À 18 ans, j'ai vu l'étranger sortir de la forêt dans un matin de neige bleue. Il a porté mon seau de neige, il l'a chauffé dans l'âtre et a lavé les pieds fragiles de grand-mère. Avec mon père, il a refait le toit de la maison et il a demandé mes lèvres pour salaire. Et je n'ai pas baissé les yeux. Je croyais ce qu'il faut croire, parce qu'il y avait les 3 oliviers, la douceur sur la peau des collines, et l'étranger qui demandait mes lèvres. Je croyais à la rumeur des jours, à la lenteur des nuits, au tendre divorce des heures, à la nostalgie gentiment amère des soirs. Je croyais à l'ombre rousse dans le chemin, au silence dans le rire, à la force bruissante des légendes, au chaud, au froid, à la faim, à la soif, au vent, au chagrin, à la branche, à l'ennui, au parfum, à l'orage, à ce qui paraît et disparaît. Bref, à toutes ces petites choses humaines qui sont humaines et inutiles, bien sûr, mais qui ne demandent à l'homme que d'être à son métier de vivre, sans hausser le ton et sans hausser la garde. Je croyais ce qu'il faut croire. Ça commence toujours ainsi, toujours pareil. L'évangile des apparences. Et puis, le bruit est venu. Un tremblement sourd et lointain sous la terre, et les feuilles ont tremblé aux arbres, et quelque chose a chanté faux, soudain, dans la voix des rivières. Et la neige molle et grasse, défaite, se prenait aux cheveux. Ça a duré des mois, des années peut-être. Un malaise douteux, indistinct, quand le muscle du cœur fait entendre son effort qui devrait se taire. Et le bruit est venu par toute la terre. On a entendu le pas des hommes. Et c'est un terrible symptôme, n'est-ce pas? On n'entend pas les pas de la foule le samedi, dans les villes, sur les places publiques, dans les marchés. On n'entend pas le pas d'un homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas
D'abord, on entend son pas qui martèle. Oui, les coups du marteau sur la terre, le pas qui frappe et qui dit « Je suis là, je suis partout ». Et comme les bêtes qui sentent de très loin venir l'incendie, chacun sent monter en lui l'écho sourd de ce pas. Pas d'histoire. Tout le monde sait cela, tout le monde. Même l'enfant nouveau-né en a la mémoire. Le bruit du pas des hommes en guerre, on sait cela en naissant, comme on sait la voix de sa mère, et le bruissement des arbres et des astres. Ah, le petit tam-tam mou qu'elle fait, la mort qui se prépare dans le silence de vivre. J'étais femme jeune et accordée, heureuse, à la nécessité simple de vivre. Comme l'outre qui portait tous les vents d'éole et qui s'ouvrit sur le déchaînement des tempêtes, on a ouvert le sac de la guerre et tous les bruits se sont rués sur nous. La tour rageuse des armes, les grondements, claquements, hurlements métalliques, grondements, grincements, rugissements, claquements, craquements, crissements, cris et plaintes, hurlements et plaintes, pleurs et gémissements, souffles, suintements et sifflements. Il me reste la voix contre ce tumulte obscène. Ma voix seule, pour que tu l'entendes, toi qui fais les tumultes. Ma voix qui te récuse et qui implore. Je dirai tout, pas de trêve, pour que ma voix porte aussi haut que ton tumulte. Je dirai jusqu'au grincement des os de la femme qu'on écarte pour le viol, et que ce bruit te serre les tempes comme un remords inconciliable. J'étais fille, jeune, et j'ai vu brûler les 3 oliviers. J'ai vu le vieux Nessim à demi nu, la bouche mordant la terre et sa main rouge serrant une poignée d'étoiles. J'ai vu Mahmoud et Jamel, les corps de Mahmoud et Jamel, noués aux entrailles puantes de leurs chevaux. J'ai vu la rivière noire, boueuse, et la colline en flammes, et les fils du village marcher sur les cadavres. Et j'ai vu celui qui roulait avec moi derrière les ronces. Je l'ai vu briser la gorge d'un enfant comme un bambou.
vu mon père tuer l'étranger. Il traînait son corps dans la neige, frappant son corps d'autant de coups qu'il prit de baisser à mes lèvres. À quoi bon, n'est-ce pas? À quoi bon réciter encore ces images? À quoi bon répéter le malheur, un mot fade, le malheur, un mot, le malheur fade, répéter le malheur, répéter le malheur, répéter le malheur, même ainsi répéter, fade, le malheur, comme une ordure sèche sur le trottoir. Je sais ce que tu penses, homme de guerre. Dis-le, dis-le donc, que mon émotion est niaise, que mon émotion est émouvante, mais niaise, parce que la guerre n'est pas un sentiment, qu'il est juste que pleurent la mère et la fille, mais que ce n'est pas de ton ressort. Qu'il faut bien que quelqu'un assume, malgré bon gré, le mécanisme tragique des effets et des causes, qu'il y a contrainte, et qu'assumer la contrainte, malgré soi, c'est cela, le sérieux de la guerre. Que cela, à côté du malheur, je puis bien le comprendre. Non! Eh bien, non, je ne comprends pas. Je suis celle qui ne veut plus comprendre, parce que comprendre, c'est déjà accepter. Oui, je venais pour comprendre, et j'ai compris que comprendre, c'était trahir. Je venais pour t'implorer, homme qui fait la guerre comme le pommier fait ses pommes. Et j'ai compris que t'implorer, c'était me soumettre à tes raisons. C'était me mettre à genoux pour ramasser les pommes de l'arbre de la guerre. Furieuse, je suis. Furieuse mère. Furieuse fille. Furieuse sœur. Ma fureur est sans geste, sans coup, sans cri. Mais elle est implacable, nette, sans élan et définitive. Voilà! Ma fureur est un refus définitif. Le refus que désormais tu me reconnaisses pour tienne. Je n'appartiens qu'à la vie. Et tu as trop fait contre la vie, méthodiquement, consciencieusement, contre la vie. Je suis la mère furieuse et je me tiens debout parmi la foule à garde, nue des camps. La foule de chair, d'os, de sang, de cheveux et de dents, qui n'est plus par ton œuvre qu'une forme abstraite, sans odeur et sans voix, une idée de la mort. Et nous avons à jamais sous la peau cette idée de la mort, à jamais dans la matière tendre du cerveau, cette écharde de la mort ordurière. Je suis debout dans les charniers, pleine de l'odeur grasse des fumées qui poissent mes cheveux, et nulle fraîcheur ne m'en lavera. Je suis debout près de l'enfant, dont la tête cassée tombe à la renverse vers le ciel. L'enfant qui était fait pour embrasser tes joues, car cet enfant un jour fut le tien, car un jour tu fus le père qui tient le nouveau-né entre ses mains comme une sphère de cristal et qui s'étonne
de cette chose impossible qu'il a faite. Je suis debout devant toi et je regarde dans ton sourire gêné les raisons qui t'absolvent. Tes raisons valent moins que les raisons de l'été qui sèche l'arbre, valent moins que les raisons du serpent qui mord le talon, moins que les raisons de la putain qui offre ses seins aux plus offrants. Et voilà comment continue ma prière noire. Ma prière, ce sera une prière qui efface, une formule qui défait le monde de ta présence, une magie noire. Je n'ai jamais croisé ton regard qui s'étonnait de la fraîcheur de mes pas. Je n'ai jamais tenu entre mes doigts l'abandon de tes doigts. Et contre ton épaule, ce n'était pas mon épaule qui venait pour tenir un jour encore dans l'air immense de la nuit. Ma bouche jamais n'a touché l'humidité de tes lèvres pour goûter au secret. Jamais ce ne fut dans le déchiffrement de ton visage que je pus lire le texte de ma vie. Pas une fois, tu entends, pas une fois, je n'ai dit « Approche, mon amour », en épiant l'envol de tes pas. Et si j'ai roulé nu dans les linges ouverts, ce n'était pas pour rendre à mon corps l'ombre douce, ah, si douce, qui lui manquait. Et non, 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 1000 fois non, je n'ai pas gardé entre mes cuisses blanches l'inconnu qui se reconnaissait dans mon vertige. Tu peux bien hausser l'épaule, ricaner, pester, tourner le dos, tu n'échapperas pas. Je ne pleurniche pas, je ne renifle pas mes sanglots en me mouchant dans la manche. Je crache, je maudis, j'exècre, je vais être exécrable comme un remords. Je ressasse, je rumine, je radote. Et donc, j'agace. Et donc, j'énerve. Tu ne t'en tireras pas à si bon compte, jetant le manteau sur la part mauvaise, sur les plaies en feu et sur les corps en ruine. Tu ne vas tout de même pas me consoler? Prétendre me consoler? Mettre tes paumes sur mes tempes et me dire « Là, ça va, c'est fini, mon petit bout, la chose est finie, ne crains pas, calme-toi. » Que je me calme! Je m'arracherai l'âme plutôt et la jetterai à tes pieds comme une viande saignante. Je hurlerai comme bête qu'on égorge, soufflerai dans la forge. Pas de pudeur, pas de dignité, mais l'orgueil implacable, net, sans élan, des condamnés. Je jette ma prière violente contre la vitre, je jette à la face de la vie. Je vous en prie, la vie, nous vous demandons raison de vos mensonges. D'où vient que vous donniez l'enfant, et dans l'enfant le tortionnaire? Votre manège d'escamoteuse, vous croyez qu'on ne le voit pas? Une main pour la haine, une main pour les dimanches au bord de l'eau, et vas-y que je t'embrouille. Une main pour la guerre, une main pour l'amour, et pour l'amour maudit de la guerre, laquelle de vos mains? Celle qui donne ou celle qui reprend? Dites, pourquoi elle est faite la branche? Il faudrait décider. Pour couvrir d'un drap frais le sommeil des amants ou pour la corde du pendu? Et si l'amour, gueule ouverte pend à la branche, laquelle était en trop, l'amour ou la branche? Des questions, j'en ai plein mon sac.
Toi, mon petit salaud, si j'accuse la vie, tu n'es pas quitte pour autant. Parce que tu es la vie même, la vie elle-même, tournée aigre, la vie sur pied pourrissant, la vie infectée de l'homme, la vie rongée d'insectes, des insectes qui grouillent, des légions d'insectes. Des insectes nourris à ta conscience molle, blette comme un fruit mort. Les questions sont pour toi, d'abord. Et parce qu'elles seraient vaines et mille fois posées dans chaque corps qui tomba sous le vent comme un chiffon déchiré, je devrais les taire. Homme de guerre, je veux faire le bourreau de ta haine, comme tu fus le bourreau de nos vies. Mais nos armes sont inverses. Quand tu interroges un type, toi, il faut que tu lui brûles l'œil à la flamme d'un briquet. C'est une femme. Tu sais, par exemple, forcer d'un manche de pioche le pli des chairs. C'est toute ta science. Telle est ma force. Je n'use que de ma voix, si proche du silence, et qui n'a que l'obstination fragile du coquelicot. Pour te mettre à la question, il ne me faut que la tenaille des mots durcis au feu continu du chagrin. Mais, par exemple, je ne demande, moi, ni pourquoi, ni comment. Ma question est ailleurs. Elle est bien avant le pourquoi et le comment. Je demande ce que c'est. Qu'est-ce que ce flux nerveux qui court des neurones à l'extrémité du bras et fait plier l'index sur la gâchette d'une arme automatique? Et qu'est-ce qui est automatique? L'arme ou le geste? Qu'est-ce que cette émotion sèche qui gouverne la main meurtrière? Qu'est-ce que voit réellement l'œil qui vise? Qu'est-ce que le bruit des viscères qui se rompent dans l'oreille du tueur? Qu'est-ce que l'idée d'être là pour que l'autre n'y soit plus? Qu'est-ce que la certitude de devoir faire un mort? Qu'est-ce que le sentiment de la chose accomplie? Qu'est-ce que l'énergie surpuissante qu'il faut à l'index quand il enfonce le bouton qui fera le désastre? Qu'est-ce que ce geste du pied qui fait bouger la chose morte pour vérifier qu'elle est morte? Et qu'est-ce que ce coup gracieux dont on achève l'agonisant? Je sais. Mes questions, c'est comme demander quelle est l'intention du gel qui tue le fruit, du vent qui tue la branche, du nœud de sable qui tue la source. Je sais, mes questions n'ont pas de réponse. Et c'est pourquoi je les pose, pour qu'enfin se taise le discours des effets et des causes.
n'y a que deux choses, entends-tu? Des corps nus qui s'échauffent pour un baiser et la loque du corps qui durcit. Il y a la courbe tenace de la colline, repos du grand ciel bleu éternel face à la corruption des charniers. Il y a, face au fracas, la strophe claire des visages. Il y a nous qui cherchons à tâtons, dans la pleine lumière, le mur chauffé par l'été pour poser notre épaule et retrouver un temps confiance dans la chaleur du monde. Il y a le festin de neige du cerisier où les amants, couchés dans l'herbe, croient recommencer Noël. Il y a nous qui nommons une à une, d'un geste ou d'un sourire qui tremble, les petites bontés des jours ordinaires, celles qui recousent sans cesse l'étoffe rompue sans cesse de l'existence. Il y a que nous avons une joie réelle comme la pierre, concrète comme la pierre, plus inusable que la pierre, à caresser le front de notre enfant qui dort et qui grandit sous la caresse. Il y a que nous marchons de semaine en semaine dans les pas inespérés des heures qui nous précèdent. Il y a que nous avons d'innombrables journées inutiles et douces, comme des murs dans les ronciers d'automne. Mais tu es là, homme de la guerre, tu es là toujours, prêt toujours, prêt à rompre du talon les châteaux sur la plage, les constructions de sable patiemment levées contre le vent et la vague dans le plus bête de nos rêves. Désormais tu es là toujours, et sous chaque parfum on sent l'odeur d'Auschwitz, et du fond des lits, draps au menton, on entend hurler les chiens, et dans chaque sourire on lit le pli raide de la peur. Les âmes des victimes se frôlent au-dessus de nos têtes, et ce long gémir qui dure dans les ciels interdira à jamais le silence sur la terre. Et voici ma prière encore. Venez à nous, âmes des victimes. La clé est sur la porte et la fenêtre ouverte sur les draps chauds encore de vos sueurs. Le vin est servi et la soupe fume sur la table. Il n'est pas de demeure en ce monde qui n'ait destin de vous héberger. Revenez à nous, belles âmes des victimes, et posez dans nos chambres votre remuement de ténèbres, et couchez dans nos bras vos soupirs familiers. Enlacez-nous, que nous soyons habillés de votre peine. Soyez le sable quand nous arpentons nos déserts et que le pied nous brûle. Soyez la buée sur nos vitres et la cataracte dans nos yeux. Soyez la plainte dans la vague, le crissement dans les graviers, le râle dans le feu, le craquement dans la branche, le froid dans la pierre. Et sous les premiers pas de chaque enfant qui viendra,
soyez fermes et rêches comme la mémoire. Il y a plus de victimes sous le granit de l'histoire que de feuilles aux forêts d'Amazonie. Alors que le remords crache sa foudre sur nos fronts, que la pluie du souvenir trempe nos chemises, que les nuits blanchissent et que nos gestes pèsent comme le bronze. Oh, du fond des âges, lâchez les chevaux du remords et que d'un sabot noir, il nous frappe au menton. Malédiction sur toi, malédiction, homme de la guerre. Et donc malédiction sur l'homme, et malédiction sur nous, sur notre engeance. Si nous oublions un instant la tête du nouveau-né écarté par la hache, l'enfant caché dans la fosse des chiottes, la femme au vagin déchiré par le canon d'un fusil, le père émasculé devant ses fils et ses filles, le vieillard rompu comme un bois sec. Malheur sur nous, malédiction, si nous faisons des âmes, belles âmes des victimes, un nouvel holocauste au crématoire de l'oubli, assis sur notre cul bourgeois et nous suçant les pouces. Homme de la guerre, écarte-toi. Place au doute, au chagrin, aux sueurs de la honte. Place partout aux âmes des victimes, à leur foi navrante, à leur pardon crédule, à la tristesse sans fin. Place aux bons sentiments, place à la faiblesse du sentiment, place à ceux-là qui continuent d'aimer sous la torture, place à l'émotion inguérissable d'aimer, et à Raux sur la force et sa grandeur. Homme de la guerre, depuis 7000 ans au bas mot, depuis 7 éternités tu travailles, depuis 7 éternités tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie entre nos cuisses blanches et tu la jettes comme un jeune chat contre le mur. Alors, c'est assez, assez d'étendre sans fin le lexique de la mort. Assez que tu fasses viol de toute volonté, cendre et sang, sur tout soleil entre nous partagé. Assez des guillotines, des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorges, des baïonnettes, des canons, des mitrailleuses, des gaz, des poignards, des haches, des machettes, des fusils, des mines, des arquebuses, des arcs, des missiles, des dagues, des torpilles, des pistolets, des sarbacanes, des carabines, des chaises électriques, des bûchers, des cordes, des lance-flammes, des matraques, des casse-têtes, des revolvers, des lasers, des neutrons, des épées, des tranchoirs, des coupes-coupes, des napalms, des sabres, des roquettes, des lances, des mousquets, des grenades, des mortiers, assez! Peut-être. Quant à nous, nous allons recommencer l'histoire. Nous élèverons nos enfants sans vous, malgré vous, contre vous. Leur vice sera la douceur. Ils seront plus bêtes que les fleurs, je vous jure. Quand ils trouveront une pierre, ils iront chercher des couleurs pour la peindre. Quand ils trouveront un bâton, ils le planteront pour qu'il donne des oranges. Ah,
Ceux-là seront de vrais bons poltrons, enfin, de bons lâches, enfin. Au moindre coup de tonnerre, ils se cacheront sous l'édredon, où les attendront des femmes naïves et nues. Et quand ils auront bu à la rivière, ils iront, ivres dans le soleil, pisser sur nos monuments aux morts. Nous inventerons des enfants éternels qui feront la guerre en se prenant aux cheveux, en se tirant la langue. Des innocents sans Dieu ni loi qui ne se mettront à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser, toutes les formes infimes de l'espérance. Des sages épuisés à la seule pensée de leur colère. Nous élèverons nos enfants dans les ruines, car c'en est fini des 1001 contes qui cousent le sommeil. Nous élèverons nos enfants face aux décombres de Grozny, dans les ruines de Beyrouth, la massacrée, les yeux ouverts sur les têtes arrachées de Saïda. Nous leur lirons au bord du lit les récits de Verdun, d'Auschwitz, de Kaboul, de Mostar. L'histoire d'un siècle 1000 et 1000 fois assassiné, pour que leur sommeil soit un regret et que chacun de leurs rêves soit un combat contre la corne de la mort. Pas de pitié pour les futurs assassins, qu'ils têtent au sein de leur mère le remords de ce qu'ils n'ont pas encore accompli. Car, aussi clair que durent les soleils dans le bleu éternel, les enfants d'aujourd'hui sont les guerriers de demain. Telle est ma vérité. Elle est plus vieille que la plus vieille étoile née dans la nuit des hommes. Enfanter, c'est continuer déjà la généalogie du meurtre. Allons, debout maintenant, puisque les malédictions sont accomplies. Hommes et femmes de tous âges, debout, entre l'âpre calcaire de l'oubli que le chagrin érode et le cri qui révolte les nuits. N'hésitez plus, debout, criez, hurlez, invectivez, crachez sur toute haine et pleurez, pleurez toutes les larmes, comme l'arbre de Myra pleure la résine immortelle des larmes. Comment n'avez-vous pas su qu'on ne survit à l'enfance qu'autant qu'on sait pleurer? Dans les chambres dévastées, si demeure la lampe longue du chagrin, n'est-ce pas un miracle? Les larmes sont clémentes à qui patiente au-delà de ces larmes. Car le songe nourrit la joue des hommes mieux que le grain du raisin. Et il n'est pas de raisin dans l'hiver. J'ai fait un
un songe. C'était, oui, c'était dans la paix fraîche d'un matin, et soudain, à l'heure non dite, d'un même mouvement, l'armée des faibles s'est levée. Sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert, au bord des fleuves millénaires, à l'ombre énorme des montagnes, des millions se sont levés, affamés, vieillards, éclopés, vagabonds, enfants malades, malingres, mutilés, souffreteux. Des hommes forts aussi. Oh, mais pas d'efforts à votre manière. Des hommes plus effarouchés que la jonquille et qui cachaient leur grosse voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses humaines, nues et légères, se pressaient sur les routes, comme soudain issues des pierres, des arbres, des vagues, des caves, des trous de rats, des foules silencieuses et verticales, sans rite et sans appartenance, le front levé, l'œil immobile, fixant le jour. Un vent de silence courait sur le monde. Rien d'autre, savez-vous, dans mon songe, que l'innombrable peuple des faibles, des écartelés, debout, muets, dans la demeure splendide du paysage. Je ne sais rien d'autre, sinon qu'il n'y avait ni homme, ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni Dieu, ni prophète, pas même l'épée de feu des archanges. Rien que des millions de choses humaines, nues et légères, debout sur tous les horizons du monde. Debout. Le songe est dit, c'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse dans la sueur du monde dispersé.